Cet, cet, set, set, set. Ayo. Hei, hei, cet. Awas tuh, dilempar dulu. Aduh, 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 aduh. Tuh, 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 tuh. Lu kenapa kelabakan kayak kucing kawin? Sono. Gua ngeri lah. Nah, itu. Mau banyak lu, mau banyak. Lu mau banyak. Minta sama juragan gua. Gue enggak aja. Take control. Ini ada apa-apaan, Bang? Udah berapa di tempat juragan saya, Bang. Kalau kemarin beri salam dong, Bang. Bang, mohon maaf, Bang, kalau kedatangan saya sama Bang Oki sama rombongan yang kagak ngenakin di hati Abang. Sebelumnya saya ucapin dulu, Bang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu baru tandanya orang Islam, Bang. Bang, burung dari di atas papan. Yang nongkrong makanin tape. Eh, Abang siapa saudara di depan? Ya, rombongan Bang Oki baru pada sampai. Tukang jamu anginnya kenceng, Bang. On kedondong di pinggir batu. Oh, ini tetamu baru pada datang. Tolong dong, Bang, Abang bukain pintu. Jadi kira saya membantu abang membuka-bukain pintu. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada none, Bang. Dari dulu udah ngikutin tradisi. Saya kagak mau tahu, Bang, satu rombongan datang dari mana mau kemana, Bang. Lo tempat juragan saya, Bang, kudu permisi, Bang. Waduh, jadi begitu, Bang. Bang, kalau kata Bang Igor bilang anteng-anteng anak keramat pohon limek di kali mati. Artinya? Saya datang oleh Bang Oki sama rombongannya dengan segala hormat. Mohon sekiranya Abang terima dengan senang hati. Oh, abang bersama rombongan Bang Oki datang kemarin mau diterima dengan senang hati, Bang. Ya kurang lebihnya begitu, Bang. Bang, sebelumnya abang bilangin ke juragan abang, Bang, makan ketupat di tengah hari jangan lupa sebur tahunya. Kalau abang udah datang kemarin, saya pengen tahu, Bang, maksud serta tujuannya. Waduh, jadi Abang pengen tahu maksud serta tujuannya Bang Oki datang kemari. Belum dikasih tahu, Bang. Kalau Abang belum dikasih tahu, seharusnya Abang jangan sok tahu. Kalau Abang sok tahu, saya juga kagak tahu, Bang, maksudnya. Iya, Abang saya juga belum tahu. Coba deh, Bang, Abang tanya sama Bang Oki sendiri. Sebentar ya datangin. Bang Oki kira-kira kemari Bang Oki mau ngapain? Mau kawin. Enak, mau kawin aja. Langsung ditembak udah kawin sama dia. Bang, Bang Oki, kalau mau kawin jangan rame-rame. Nyari masih rame ntar lagi ya. Bang, tadi Bang Oki bisikin saya. Ada siang, ada malam, ada bulan, ini pasti tentunya ada matahari. Artinya? Kalau bukan mantaran dan putri yang cakep di dalam nggak bakalan nih, Bang. Bang Oki yang udah ganteng saya bawa kemari. Tuh, denger kagak? Dengar kagak, Bang? Jadi abang bersama rombongan Bang Oki datang kemari mau nyamperin Pok Putri. Nah, kurang lebih begitu, Bang. Pok Putri yang mana, Bang? Hah? Di sini ada banyak, Bang. Kasih tahu cing coba. Iya, yang mana nih, Bang? Weh, lu mau nyariin siapa? Hah? Mau datang kemarin nyari siapa? Putri. Nyari Pok Putri. Bilangin sama juragan, Pok Putri sini ada 3. Waduh, Bang, saya mau tahu nih, Bang. No, tukang catering Pok Putri. Bukan. Depan. Yang mana? Yang di depan, di gerbang. Putri juga. Waduh. Malah security namanya Putri ya. Tukang kopi. Oh, tukang kopi namanya Putri. Juragan, gue punya namanya orang tua. Iya. Orang tuanya siapa nanya? Oh. Bang, bagaimana nih, Bang? Kalau saya jawab, saya yang kawin dong, Bang. Dia Bang Oki. Kira-kira siapa nih Bang Oki namanya? Orang tuanya Ya. Haja Siti Mariam. Oh, dengar kagak? Kagak. Ngomong-ngomong kecil banget suaranya kebelute. Bang Oki kan juga Gemeteran, Bang, biasa Ini aja. jangan gemeteran, Bang Oki. Tenang, Bang Oki. Iya, tenang aja. Siapa, Bang? Bapaknya Abang. Almarhum Haji Muhammad Amin. Oh, nama bapaknya almarhum Haji Muhammad Amin. Ya kan mana? Kemarin kita masuk ngapain lagi? Masuk aja. Apaan lagi bang? Kagak salah abang di lemari tapi saya rusak bang kuncinya. Kagak salah bang Oki datang kemari tapi saya memang main putri udah dia punya bang pulang bang. Oh, saya udah pulang katanya bang enak aja dibayar mahal-mahal disuruh pulang begitu aja. Bang, ini hari bang Aki kagak mau tahu kagak mau ngerti bang cukup kuburan ini kuburan Islam biar dia ngajiin. Yang kata tuh Neng Putri udah abang yang punya berdiri bersih keras bang Oki tetap bakal jadiin. Minggir lu. Ya elah ngapain sih? Dibayar berapa bang Oki? Tahu belum bayar juga ini. Belum dibayar tuh prek-prek kan belum dibayar buset. Ayo. Bang, anak kodok di atas batu biangan melor tanggal 1. Kalau bang Oki mau dipukul menantu nih bang, mesti bongkar saya punya palang pintu. Waduh, udah bongkar palang pintu katanya Bang Oki. Bisa kan, Terusin Bang? jangan Bang Oki. Bongkar jangan nih. Bongkar-bongkar aja tanggung jawab saya pulang amplopnya tambahin. Ya. Waduh, Bang kalau kata Bang Igor bilang jangan kata bongkar palang pintu palang kereta biar dia yang gigitin. Kalau emang abang pengennya begitu sampai mana bakal dijadiin? Hitam sawan awan, saya hitungin 2001. Berapa banyak abang ini punya jagoan terpaksa jagoan Bang Oki bang hadapin satu persatu. Minggir. Kasih tahu Cik yang namanya palang pintu. Ya. Oh, jadi lu pengen tahu namanya palang pintu? Roti boy kembang kelapa dari Betawi buat arak-arakan. Maksudnya? Biar kata di Marinor di mari ilmunya nggak seberapa tapi di mari utus lu dikit berantakan. Minggir. Jadi Bang Oki pengen tahu namanya palang pintu. Dia pengen Eh, tahu. Bang jalan-jalan ke Ciawi nangkep bandeng sepikulan. Bang, nggak lengkap kalau gua orang Betawi kalau gua nggak punya pukulan. Coba gua pengen tahu. Musik. Ganti lagi nih. Masih kayak enak banget. Tadi enak lu Bang Oki, masa gua ketapang monyet ganti. Ganti apaan? Udah kayak dewa banget. Kenapa jadi? Jalan ke master ini. Sebotol minuman. Weh, semua tahu nggak boleh haram. Nggak boleh. Betet. Jadi kagak dimusikin. Oh. Yang main pukulan gitu nih bang. Buset, tadi lapangan itu. Aduh. Sini dulu. Sini dulu. Ini dari mana? Dari sana bang. Yang tadi macam-macam ini siapa? Kan dia mau kasih silat tadi. Lu silat. Iya. Silat aja. Gua pakai nyomotin duit makanya. Bisa gitu ya? Ya, tenang juragan gua lagi godok kantong. Oh, yang nyawer tenang. Enggak. Nyawer. Apanya gatel. Tenang aja ya. Bisa kagak lu kayak gua? Ya, begitu. Bang, lurus bukan sembarang lurus. Ini jurus paling nomor 1. Ini bukan jurus bukan sembarang jurus. Ini jurus buat kebongkar di malam itu. Coba. Kasih tahu. Kasih tempe. Oh jadi abang palang dadanya? Lah, bukan dulu. Oh jadi abang palang dadanya? Palang pintu, bohong. Mana ada palang dada. Mau abang palang pintu, mau abang palang dada, palang kereta, biar saya yang patah-patahin. Maksud lu? Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Coba. Sombong jatuh lu. Musrik. Musik. Udah, segitu doang bang. Kalau banyak nonton YouTube-nya. Palang pintu gentar. Promosi mulu. Buruan Bang Oki mau duduk di persalinan. Pelaminan, ya. Ini lu ngatain nih Bang Oki gua beranak. Pelaminan, Igor. Bang, abang asal tahu dulu rawa tempatnya angker. Maksud lu? Sekarang jadi tempat pemancingan. Artinya bang? Bang, kalau bawa jawara yang keker jangan kayak orang cacingan. Buset, udah kata cacingan banget nih. Lu pengen malu-malu juragan gue lu. Iya, kalau nggak cacingan. Bang, emang benar dulu nih rawat sekarang tempat pemancingan. Bang, pemancingan ada di kali pasir. Oh, begitu? Biar badan gue kurus kayak cacingan. Nih, dayang sini banyak nasir. Emang iya, Neng? Lu lihat belakang pada ngantri videoin gue. Lah, lu emang gak tau gue siapa? Emang lu siapa? Gue artis. Artis apaan? Artis GGS. Bukan ganteng segala. Bukan. Apaan? Ganteng setan, lu tau nanya. Ganteng-ganteng setan. Emang paling enak rokok Ji Samsu. Ah. Rokok Ji Samsu rokok kretek. Betul. Mana ada perawan yang nafsu, namun kalau beketek. Iya, makanya kalau gue mana? Bangga Krokot Kampung Sereni anak pamerah main di dalam gua. Oh gitu. Gua takut sekarang jadi belani karena lantaran Nuh, ada pacar gua. Aneh pacar. Ini pacar gue, ini pengen neng. Ya, kucing dapur bisa aja. Si geli, geli, kuatin. Maksud lu? Abang jago, saya lebih jago. Mending kita berantem buat membuktiin. Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan turun dari mati turun ke hati? Oh, begitu? Ini hari abang gak usah banyak cerita, Bang. Kita buktiin siapa bakal mati. Oh. Oh iya enak. Buset nyawa. Ini apa? Ini apa? Gua disiksa bunyiin aja lu. Lu kalau mau nabok-nabok, jangan kuping. Oh. Emang kenapa kalau kuping? Kalau gua masuk PHT gimana lu? Ya apa kali bayar. Colok matinya, colok terus. Kalau beneran nih. Oke, mau ditebak, Bor. Emang. Weh, sakti, sakti, sakti. Kebalik, kebalik, kebalik. Kebalik. Lu dengerin, kalau gua mati beneran cewek gua buat lu ntar. Kenapa lu? Lu kenapa? Beneran. Bukan apa-apa dibayar pego beneran. Sekarang gini. Weh bang, masih ada gua bang. Oh begitu. Bang, lu denger ini bang. Ya. Tuh pengantin dari kecil gua rawatin. Ah. Udah gede penjerebut. Emang abang siapanya? Bang Mampang di Palu. Oh begitu. Jangan lupa. Lanjut. Bang, bilang juragan lu nggak gampang dapet mantan gua. Wah, matanya bang. Emang rela, Bang? Emang rela, Bang? Ya. Mantan 100.000. Mantan apaan lu? Mantan apaan? Mantan copet. Kita doain mudah-mudahan yang nyawa berkah dunia akhirat. Amin. Tambahin rezekinya. Amin. Kalau ada kasih lagi dong. Aku ini Bang, saja. itu alang-alang, alang-alang makanan kuda. Oh begitu. Bang, mendingan lu pulang bang. Pada ntar bini lu jadi janda bang. Waduh bang. Iya. Bini gua jadi Bini lu jadi janda. Sini. Bini gua polo. Iya, gimana lu? Oh, iya, lu ada. Kan kita main bohongan, jangan ngomong-ngomong, Gor. Oh iya janda ya. Cet, cet, set, set, set. Halo. Woi, cet. Awas tuh, dilempar dulu. Aduh, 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 aduh. Tuh, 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 tuh. Lu kenapa kelabakan kayak kucing kawin? Sono. Gua dari lah. Nah, itu. Mau banyak lu, mau banyak. Lu mau banyak. Minta sama juragan lu. Gue juga aja, aku aja. Lagi dikirim apa aja. Woi, woi, cet. Woi. Berantem aja. Woi, cet. Woi, woi. Gua dikeroyok lu, dikeroyok lu siapa lu? Wah, aku jelek. Gua pikir Bentar. Ya gua dikit aja lah, badannya gedean dulu. Ah, paling bisa orang Jakarta Selatan ya pasti bisa bang. Ada jago ngaji bang. Oh, Soal ibadahnya nomor satu, Bang. Paling enak gue mikir apa lagi kalau dicobain. Jangankan ya cuma lagu sikit nyanyi semalaman suntuk bakal Bang Oki jalanin. Coba jalanin. Ya, asal abang tahu nih Bang Oki di rumahnya, Bang, di daerahnya dia seminggu dalam masjid. Ngaji, Bang. Seminggu dalam masjid. Ngaji, dikir. Seminggu dalam masjid. Apaan Quran? Dikunci marbot. Ya ada yang ngaji lah ya. Lu tenang aja, Bang. Di sini ada satu aja biar saudara yang ngalangin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli, Allahumma salli wa sallim wa zid wa alim wa alim wa taqabbal wa barik بجلالك وجمالك على زين عبادك وأشرف العباد أسعد العرب والعجم وإمام طيبة والحرام وترجمان بلسان القدم ومنبع العلم والعلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفينا وقرة أعيننا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. جد شرف يا رب، جد شرف يا رب، جد شرف يا ربي كرمان، يا ربي كرمان وتعليما ورفعة ومحبة والبرا وسلم. رضي الله تبارك وتعالى عن فأر العلي والقدر الجليل ساداتنا وأئمتنا وموالينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي الحسن سنة الحسين وعن بقية وقرابة رسول أجمعين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. Gimana, Bang? Semua syarat rasa-rasanya udah dipenuhi sama Bang Oki, apa Bang Oki udah boleh masuk, udah boleh berdiri, Bang, udah pesan, yang mau yang putih di pelaminan. Bang, rasa-rasanya sih cukup, Bang. Saya nggak bisa bilang, Bang, mangga bukan sembarang mangga, Bang. Mangga satu tolong petikin. Mangga bukan sembarang mangga, Bang. Pengantin yang kayak Bang Oki, Bang, yang dari tadi ditunggu-tunggu. Alhamdulillah, Bang, kalau begitu Bang bisa ngaji, bisa silat biar bisa dilabi, biar nggak digoda buaya darat. Pesan saya cuma satu, Bang, orang tua umpamanya keramat kalau ngomong abang jangan nyakitin hati. Artinya? Saya datang sama rombongan Bang Oki dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.